kawan-kawan, selamat tahun baru 2022. Di tahun ini, semoga cita-cita kawan tercapai, idak cak tahun-tahun kemarin. Kata mama aku, tahun kemarin itu tak bisa balik kampung karena corona, dak pacak jajan karena corona jugo, katonyo. Macam-macam gawean dak bisa digawe. Nah, semoga tahun ini lebih baik dari tahun kemarin yang banyak musibah dan masalah. Tapi aku dak tahu. Yang penting palak mama aku sama umak aku. Kalau aku tanyo main, kalau aku taunyo main, makan, mandi, jatah jajan. Kalau sekolah lah puas, libur terus. Nah, semoga tahun 2002 ini aku jugo bisa banyak main, banyak kena gewer. Kuping aku lah pedes. Dak banyak kena marah mama aku. Yang sedikit ditambah jam tayang main HP. Semoga bae tahun 2002 ini lebih baik aku main HP. Nah, kalau aku tu pening kepala aku kalau dak boleh main HP. Kalau mama aku lain lagi, jadi pening kepalanyo kalau jingok aku main HP terus. Jadi, cak mano lah kawan, biar kami serasi di tahun 2002 ini. Aku bisa main HP, tapi mama aku dak pening kepalanyo. Apo aku biarke kepala aku yang pening, dak main HP, ya kawan-kawan. Nah, itulah tahun 2002 ini, semoga jadi lebih baik lagi. Yo, kepada mama aku janganlah sering marah-marah. Yo, biarlah. Aku ni nak jadi YouTuber. Yo, YouTuber main HP terus. Mak mano? Yo dak? Biar ini, apo namonyo, aku tu banyak subscribernyo. Nah, cak itu kawan-kawan. Yo. Nah, ini mama aku lah datang. Dah lah yo. Mama aku lah marah-marah, HP-nyo penuh dengan video aku. Ayo kena gewer lagi aku. Ya, bye bye kawan. Sorry ass DJ.